Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Къыкӏэлъыкӏуэ сыхьэтым къриубыдэу адыгэ редакцэм фхуигъэхьэзыра теплъэгъуэхэм фыкъыхэплъэ. Дэтхэнэ зымкӏи ар нэгузыужьу къыщӏрекӏ. Хабзэ зэрытхуэхъуауэ, ди хэзышэ псалъэр ятедухуащ гъатхэпэм зи махуэщӏыр зыгъэлъапӏэ лъэпкъым и бын пажэхэм. Ахэм ящыщщ Амман къыщыхъуа адыгэ тхакӏуэ, кинорежиссёр, макъамэтх, сценарист, тхыдэ, философие, экономикэ щӏэныгъэхэм я доктор Къандур Мухьэдин. Абы и ӏэдакъэщӏэкӏщ тхыдэ роман пщыкӏуплӏ, абы щыщу хыр зытеухуар Кавказым и тхыдэрщ. Къандурым и тхыгъэхэращ хэхэс адыгэхэм я гъащӏэм кууэ щыгъуазэ дыхъуну лъэкӏыныгъэ къыдэзытар. Ахэм къахолыдыкӏ Кавказ трилогиер, шыхэм ятеухуауэ триха фильмхэр, пщӏым нос. Минитӏрэ бгъу гъэм Иорданым деж щытрех Черкес кинофильмыр икӏи Монако и фестивалым деж абы ищхьэ нагъыщэу блы къыхуагъэфащэ. Езыри а гъэм и кинорежиссёр, и сценарист нэхъыфӏ мэхъу. Что, Нарт, тебе не понравилось? Не знаю, старший. Как они это пьют? Не волнуйся, ты привыкнешь. Но если больше не хочешь, потряси своей чашкой. Вот так. У них так принято. Добро пожаловать, Тимур. Приветствую, Абу Азиз. Здравствуй, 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 здравствуй. Что это за молодой человек с тобой? Это молодой черкес. Его зовут Нарт. Он только что приехал из Стамбула. Добро пожаловать, добро пожаловать. Располагайтесь. Садись, Нарт. Добро пожаловать. Будь моим гостем, Тимур. Къандур Мухьэдин и гъащӏэ гъуэгум гу зылъыптапхъэ куэд хыболъагъуэ. Адыгэбзэм къинэмыщӏу, бзитху егъэшэрыуэ, адыгэ щӏэнхабзэм, тхыдэм кууэ хэлэжьыхьхэм хуагъэфащэ Къандур Мухьэдин и цӏэкӏэ ягъэнаӏуэ саугъэтыр. Нобэ Къандур Мухьэдини и щхьэгъусэ къэбэрдей усакӏуэ Бэлагъы Люби щопсэухэ, щолажьэхэ Инджыл къэралыгъуэм. Ауэ я псэр къэзыгъэушри, зыхуэусэхэри адыгэ дунейрщ, адыгэ дыгъэрщ. Зи махуэщӏыр зыгъэлъапӏэхэм ящыщщ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист, Тхьэр зэчийкӏэ зыхуэупса Молей Алихъани. Абы зыми емыщхь макъ дахащэкӏэ гум дыхьэу егъэзащӏэр цӏыхубэ уэрэдыжьхэр, езым и зыӏыгъыкӏэ, дуней еплъыкӏэ гъэщӏэгъуэни иӏэжщ. Уай маржэ, нэжьэпэрыплъэт. Молей Алихъан ящыщщ уэрэдкӏэ адыгэ ӏуэрыӏуатэр ди псэм къынэзыхьэсхэм. Ар илъэс куэдкӏэ Шэджэм псыкъелъэхэм къэбэрдей гуп цӏэрыӏуэм и уэрэдхэш пажэу къекӏуэкӏащ, къытхуигъэнащ зи гъэзэщӏэкӏэкӏэ адрейхэм къащхьэщыкӏ адыгэ уэрэдыжьхэр. Ноби жыджэру утыкум итщ, щӏэблэр гъуэгу дахэ тезышэ нэхъыжьыфӏщ. Псом хуэмыдэу ди адэшхуэ-анэшхуэхэм фӏыщэу ялъагъу Молей Алихъан игъэзащӏэу Жьыщхьэ махуэ уэрэдыр. Ар псалъэхэри макъамэри Лосэн Тимур ейуэ дунейм къытехьэри, напӏэзыпӏэм цӏэрыӏуэ дыди хъуащ. Уэ къакӏуэ си деж къакӏуэ, тӏасэ, жи уи деж зэ сыгъэкӏуэт, жьыщхьэ махуэ. Уэ къакӏуи си деж къакӏуэ, тӏэ, лӏыжьхэм я деж зэ сынеджэж, жьыщхьэ махуэ. Сфӏэфӏу уи деж сыноплъэ, плъапӏэ сыгъэщӏ сыпӏуоуэ, жьыщхьэ махуэ. Сэ пӏалъэ къысхуэщӏ сохъуапсэ, уэ сэ сыхуэщӏ си хъуапсэм зэ, жьыщхьэ махуэ. Зи махуэщӏ зыгъэлъапӏэ лъэпкъым и къуэ пажэхэм, ди нэхъыжь ӏумахуэхэм я щӏыхькӏэ ныдот Дыщэкӏ Артур игъэзащӏэу Жьыщхьэ махуэ уэрэдыр. Сырокӏуэ зы гъуэгу. Псалъэ слъыта, си япэ ита, сиӏащ, жьакӏэхухэу щытащ, я нэгур дахащ, хабзэжьыр ящӏэж, лӏыгъи яхэлъ, куэд къаӏуэтэж. Нэурирэрира, нэурирэрира, хабзэжьыр ящӏэж, лӏыгъи яхэлъ, куэд къаӏуэтэж. Къаӏуатэр зы пэж, псалъэжьу къэнэж, ди тхыдэм хэхуэж, жаӏэж, зекӏуэфӏхэм щащӏар, нэгъуэщӏхэм къахьыж, уэрэдкӏэ хахьэж, жаӏэж, хьэщӏэщ щызекӏуэ, санэхукӏэ хъуэхъуа, джэгужьхэм хэта, хаси хэса, пщӏэшхуи зиӏа. Нэурирэрира, нэурирэрира, джэгужьхэм хэта, хаси хэса, пщӏэшхуи зиӏа. Уэ къакӏуи си деж къакӏуатэ, сыши уи деж сэ сыгъэфӏэж, жьыщхьэ махуэ. Уэ къаплъи си деж къакӏуатэ, лӏыжьхэм я деж сэ сынеджэж, жьыщхьэ махуэ. Сэ сыфӏэфӏу уи деж сыноплъэ, плъапӏэ сыкъэзыпхуэкӏуауэ, жьыщхьэ махуэ. Уэ пӏалъэ къысхуэсогъуапсэ, гъусэ сыхуэщӏ си хъуапсэ зэ, жьыщхьэ махуэ. Адыгэм къыдекӏуэкӏыу щыта лъэпкъ ӏэщӏагъэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным, хъумэным, щӏэблэм яӏэщӏэлъхьэжыным илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ толажьэр Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэкӏэ колледжым и зы къудамэ. Иджыблагъэ дахуэзащ арджэн щӏыныр егугъуу къэзыӏэрыхуэ ныбжьыщӏэхэм. Абы теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэри. Ӏэпэӏэсэхэм хуэсакъыу зэбладз хьэзыр хъуа къамыл дыщафэхэр. Арджэн щӏыныр пэщэщэхщ, зэман куэд зыхьщ, ауэ хьэзыр хъуа нэужь гукъыдэжу къыуитыр гъунэншэщ, мы ӏэрыкӏым хэбухуанэ хуэдэщ уи лъэпкъым и блэкӏари, и нобэри, и къэкӏуэнури. Арджэн щӏыныр адыгэм и гъащӏэ псом къыдекӏуэкӏа, гулъытэ хэха зыхуащӏу щыта цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм ящыщ зыщ. Зэрыцӏыкӏурэ тхэным епхауэ, сурэт сытхыу, си ӏэм зыгуэрэ ищӏэмэ сфӏэфӏу щыт. Сыкъыдэкӏуейри, си ӏэм ищӏэм къыхэкӏкӏэ си сыхуей хъуа си лъэпкъыр япэм ящӏу щытахэр къэсӏэтыжу лъэпкъым сэ сцӏыхурэ мыр дыщӏу щыта, мыр ди ныбжьэгъухэм, си ныбжьэгъухэм ящӏу лъэпкъым тхэлъу сыхуейти, абы щхьэкӏэ сыкъэкӏуауэра. Гъэмахуэм псым е болото сытым ибгъухэм къокӏ мыр къамышым и тхьэмпэ. Ар гъэмахуэм еджапӏэр щӏэддзэжыным ипэкӏэ докӏуэри къыдощып, тхурикъунум хуэдиз къыдощыпри догъэхьэзыр, зэкӏуэцӏыдопхэ, догъэгъущ. Елэжьын щӏэддзэмэ, псым хэлъу, псым зы тӏэкӏу хыдогъэлъ, цӏынэ хъумэ, мис мыпхуэдурэ цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ догуэшри, ухуэн щӏыдодзэ. Къамылыр мыпхуэдэу лантӏэу ӏэпэхэм къадэджэрэзын ипэкӏэ гъуэгуанэ пыухыкӏа къызэпеч. Ар бжьыхьэм къэпщыпын хуейуэ щытщ, фокӏадэм къызэщӏэпкъуэр дыщафэу щытынущ, щэкӏуэгъуэ мазэм нэбгъэсамэ нэхъ гъуэбжафэ хъунущ. Удзыфафэ къыщӏэуэнущ жьауапӏэм щыбгъэгъущмэ. Расим ирилэжьэну нэхъ къыхех дыгъэм и фэр къызыщӏэуэ бжьыхьэм и пэ мазэм къаӏэрыхьа къамылхэм. Тхыпхъэр хэпха нэужь, Мыбы гуэшауэ щытхэщ, ӏуданэхэр ишащи, тхыпхъэр а ӏуданэхэм зэрыдэпшыным богуэш. ӏуданэхэм дэпша нэужь, мис мыпхуэдэу мы пхъэ фэлъымкӏэ тыбоубэри, и кӏапэр, зы и кӏапэр здэбухар иужь дыдэу щыт кӏапсэм къыбошэкӏ ӏуданэм. Къыбошэкӏри, мыкӏэ тыбогъэбыдэж. Иджыри зэ укърокӏуэжри, мы ипкъхэр мыпхуэдэу ухуэна хуэдэу къонэхэ абы иужь. Итӏанэ зы къамыш тхьэмпэ къыбощтэри, а здэбуха лъэныкъуэмкӏэ къыщӏыбодзэ. А лъэныкъуэмкӏэ къыщӏыбодзэри укърокӏуэ. Тхыпхъэр умыгъэкӏуэду, тхыпхъэр зэрыщытын хуейм хуэдэу ӏуданэхэм я зэхуаку дэпшурэ. Зэ тӏу дыбогъэху, зэ зы дыбогъэху, атӏэ зэрыслъагъумкӏэ. Ар а дэбгъэхухэм елъытауэ тхыпхъэри къыхэщу мэхъу. Цӏыкӏухэр хуэӏэижь зыхуэхъуа мы къамыл зэблэдзыкӏэм алэрыбгъу хэгъэкӏ къудейкъым иращӏыр, атӏэ кумбыгъэ зэхуэмыдэхэри ирагъэдахэ. И теплъэ зэкӏужым къинэмыщӏауэ, мы щӏыкӏэм абы и пкӏутэхэр е и пкӏэхэр нэху тримыдзэу, ауэ щыхъукӏэ зэӏымыхьэу щахъумэр. Арджэныр щызэӏупщӏэкӏэ хуэдэ къабзэу мыбдежи урилэжьэным ипэкӏэ, къамылыр зы сыхьэт ныкъуэ хуэдизкӏэ псым хыбогъэлъ. Зэхыболъхьэри, жьы итыр къибгъэкӏын щхьэкӏэ бокъузри итӏанэ урилажьэ хъунущ. Псалъэм папщӏэ, арджэн щыпщӏкӏэ зэгубох щыплӏыуэ, мыдеи апхуэдэ? Мыдеи тӏэ зэгубохыр, псори зыуэ щытын хуейщи, зэгупхын хуей псори зыуэ щытын щхьа. Иджысту мис мыбыкӏэ мыхэм ядэзгъэхьурэ ирызогъэубыдхэр. Мис мыпхуэдэу хъун щхьэкӏэ. Мис мыпхуэдэу хъун щхьэкӏэ. Тӏури зэрызодзэри, мис мы стойкэхэм я дей и кум дызогъэхьэри зэрызодзэ зэригъэубыдын щхьэкӏэ, дурэшпари имыӏэн щхьэкӏэ. Занщӏэу къэбубыда мыбы и щӏыкӏэр е зыгуэрым гугъу удехьа? Мыхэр къыщыхэттэм тӏэкӏу гугъу сехьт, потому что хужь хужьхэра къэпщтэн хуейр, сэ зэзэмызэ удзыфэ зиӏэхэр къасщтэти сыгъуащэт абыкӏэ. А иджысту сесэжауэ гугъу сехькъым. Псори природный материалщ, мыдей пари къэщэхуауэ сыту диӏэкъым. Псори псори мэзым докӏуэри, сэ сыхуэ болотым докӏуэри псори къыпыдочыр. Щӏыуэпсым къарит хъугъуэфӏыгъуэ псори къэзыгъэсэбэпыфу къекӏуэкӏа адыгэхэм я цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм арджэным увыпӏэшхуэ щӏиубыдым щхьэусыгъуи и куэдщ, хуабэщ, ауэ жьы ешэ, блынгъэдахэщ икӏи алэрыбгъущ, уи гупсысэрэ уи зэфӏэкӏрэ къызэрихьу тхыпхъэ куэд дыдэ хэбгъэзэгъэну лъэкӏыныгъи къыует, блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ зэпызыщӏэ дыщэ налъэхэм ящыщ зыщ. Къызыдеджэхэм ящӏауэ хьэзыру зэщымыщху, тхыпхъэ зэщымыщхэр тету хьэзырхэ работэ, ӏэщӏагъэ. Мыхэр я инагъкӏи зэщыщ щхьэкӏэ, ауэ я тхыпхъэхэр зэрызэщхьэщыкӏыр ара. ӏуданэ цӏыкӏухэм зэрыжысӏам хуэдэу ӏуданэ цӏыкӏухэм зэрыдэпш бжыгъэхэра. Иджыпсту си пащхьэм илъыр нэгъэсын хуейуэ, къэбзыхьыжын хуейуэ, къэгъэкъэбзэн хуейуэ щытщ. Мы къэпӏий къэнахэр гъуща нэужь пыупщӏыжын хуей, мы кӏапсэ къыпытхыжахэм кӏапсэхэр гъэбыдэжын хуей ищӏагъым. Ищӏагъым кӏапсэхэр мис мыуэду гъэбыдэн хуей, зэтеухуанурэ. Зэрыдзыжауэ быдэу мыщэщэжын щхьэкӏэ щӏын хуей. Ухуэнын дыуха нэужь, мы къэпӏийхэр дыхуэсакъыурэ пыдупщӏыжурэ, абы иужькӏэ мы лъэныкъуэхэмкӏэ зэфӏэхужынукъым, мыхэр гъэбыдэжын хуей. Нобэ мы лъэпкъ цӏыхубэ ӏэщӏагъэр къэзыгъэщӏэрэщӏэжхэм яӏэщ япэм ита ныбжьыщӏэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ щапхъэ гъуэзэджэхэр. Ахэм уигу къагъэкӏыж щӏэныгъэлӏым и псалъэхэр. Псори хъунукъым дохутыр еджагъэшхуэ е щӏэныгъэрылажьэ, фи сабийхэм дахагъэр я ӏэкӏэ къагъэщӏу евгъасэ. Илъэс тӏощӏ хъуауэ гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр адыгэбзэмрэ тхыбзэмрэ и махуэу щагъэлъапӏэр зэрыадыгэ дунейуэ. Цӏыхугухэр къызэрагъэушыр бзэкӏэщ, анэбзэрщ лъэпкъым и хъумакӏуэр, блэкӏари нобэри къэкӏуэнури зэзыпхыр. А махуэм хуэгъэза гупсысэхэр, гуращӏэхэр къыщатӏэщӏащ ди дэлэжьэгъу нэхъыжьыфӏ Щакӏуэ Мусэлий иригъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэхэм деж. Къыдэплъ псоми пщыхьэщхьэ дахэкӏэ дыфхуоупсэри икӏи фыкъыхыдошэр ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Ди тхыбзэм, ди анэдэлъхубзэм теухуауэ псалъэр щытшэщӏынукӏэ, дызэплъэкӏыжыни къытхудохуэр. Дызыхузэплъэкӏыжын, дызэзгъэплъэкӏыж тхакӏуэ телъыджэхэри диӏа, ауэ куэду ди гум илъхэм я дунейм зихъуэжауэ ара зэрыщытыр. Апхуэдэхэщ Гъукӏэмыхъу Абубэчыр, Кӏэрашэ Тембот, Нало Заур, Мыжей Михаил, ӏутӏыж Борис, Дыгъужь Къурмэн, Бемырзэ Мухьэдин сымэ, нэгъуэщӏхэри. Атӏэ мис а ди нэхъыжьыфӏхэм къытхуаӏуатэу, нэхъыжьыфӏхэм дыхуаушу, дыхуагъэушу, даущийуэ, ди анэдэлъхубзэм и зэфӏэкӏымрэ къыпкърыкӏын хуеймрэ зыхэтщӏэну, зыщӏэтшэну. А анэдэлъхубзэм и дунейм делъытауэ дагъэпсэуну, лъэпкъ хабзэмрэ лъэпкъ дунеймрэ тхъумэн папщӏэ апхуэдэ щӏэблэ дыхъуну къытхуэупсурэ ахэр тӏэщӏэкӏа. Ауэ нобэ Псом нэхъэ нэхъыщхьэр адыгэбзэм и дунейм и дахагъэмрэ и фӏагъымрэ нобэ дауэрэ зыщӏэтшэрэ, дауэрэ зетхьэрэ, дауэрэ а ӏуэхум дыхэт жыхуэтӏэ ӏуэхум, псом хуэмыдэжу япэ и лъэныкъуэкӏэ адыгэбзэм ди тхыбзэм и дунейр къезышэжьахэм, ахэм я пщӏэмрэ я щӏыхьымрэ Зыщӏэтшэпауэ пӏэрэ? Атӏэ абыкӏэ сыт къытхуиӏуэтэну, сытым дыхигъэдэӏуэну жытӏэри къедгъэблэгъащ. Егъэджакӏуэу куэдрэ лэжьа щӏэныгъэлӏ, усакӏуэ, тхакӏуэ Бемырзэ Зураб. Атӏэ Зураб апхуэдэу ӏуэхур щыдгъэпскӏэ, апхуэдэхэр щыжытӏэкӏэ, ди тхыбзэм и тхыдэм моуэ хукъуэплъыжи, нэхъ къыжыпӏэн хуейуэ, зи цӏэ къипӏуэн хуейуэ нэхъ пщӏэ зыхуэтщӏын хуей, нэхъ фэ зэтплъын хуейр. Тхыбзэм дыхэсыжахэм я цӏэри къытхуэпӏуатэу уи еплъыкӏэр къыжыпӏамэ арат. Къэсӏуэтэнщ, Мусэлы, жьыщхьэ махуэ ухъу, уи псалъэ кӏыхь ухъу. Мы ӏуэхур зэрыщытыра, щӏэблэ къэс езым и щӏыхуэ епшыныж лъэпкъым хуэгъэзауэ, лъэпкъыбзэм хуэгъэзауэ. Щӏыхуэр зэщымыщщ. Дэ ди адэжьхэм, ди адэхэм, абы япэж итахэм я щӏыхуэр нэгъэсауэ япшыныжа жыпӏэмэ, япшыныжащ. Зи цӏэ къипӏуахэми, абы япэж итахэми. Иджысту упщӏэр зэрыщытыр ара, дэ абыхэм нэхърэ нэхъ тӏасхъэ дыхъуну? Дэ абыхэм нэхърэ нэхъ лӏыгъэншэ дыхъуну? Абыхэм ящӏар дэ зыӏэщӏэдгъэкӏыну? Мис апхуэдэ упщӏэ зэрыщытри, ар дэтхэнэ адыгэ сэ бзылъхугъэхэм я гугъу сщӏыкъым, Дэтхэнэ адыгэлӏми, дэтхэнэ адыгэ цӏыхухъуми а упщӏэр нобэ зритыжын хуей. Си адэм нэхърэ нэхъ лӏыгъэншэу сыщыта абы ихъума лъэпкъыбзэр, лъэпкъыр сэ нобэ сӏэщӏэкӏыну, жэуэ. Лӏыгъэншэм, ар нэгъуэщӏ ӏуэхущ, абы дэ и гугъу тщӏыжкъым, ауэ езым и щхьэ щыгугъыжу, и лӏыгъэ щыгугъыжу щытмэ, а и адэм къритам, и адэшхуэм къратам нэхърэ нэхъ мынэхъ мащӏэу и быным иритыжын хуей. Тхыбзэм утепсэлъыхьмэ, гъуэгу гугъущ. Абы къикӏуар сэ еуэ къэс жызоӏэ икӏи жысӏэну, адыгэбзэм и махуэм хуэгъэзауэ, и тхыбзэм и махуэм хуэгъэзауэ еуэ къэс а псалъэмакъыр къызоӏэт. Я цӏэ къиӏуэ жыпӏащи, зи цӏэ нэхъ исӏуэну сыхуейр а Бырсей Умарщ. Иджы сэ абы жысӏэну сызыхуейр ара, минрэ щийрэ тхущӏрэ тхурэ гъэм Кавказ зауэр адыгэ хэкум и нэхъыбэм ирикӏуагъэхыу, Лыгъэрэ мафӏэрэкӏэ къарурэкӏэ ягъэсыфыр яукӏыфыр яукӏагъэхыу. Къэнэжар мэжэщӏалӏэу псэууэ, мыбы иса лъэпкъыр зэгупсысыр и быным иритын щӏакхъуэ ӏыхьэкъым. Езым ишхын щӏакхъуэ ӏыхьэкъым. Здэгъуэлъын унэ жьэгукъым. А илъэсым адыгэхэм япэ я япэрей букварыр Бырсей Умар къыдегъэкӏ. Щӏакхъуэ ӏыхьэкъым зэгупсысар, апхуэдиз мафӏэмрэ апхуэдиз лыгъэмрэ хэс лъэпкъыр. Зэгупсысыр и щӏакхъуэ ӏыхьэ ишхыныракъым, и ныбэракъым зэгупсысыр, атӏэ анэбзэм йогупсысыф а зэманым, минрэ щийрэ тхущӏрэ тху гъэм. Атӏэ дэ нобэ сыт къытхуэтыр? Ди бзэм дегупсысыну сыт зэран къытхуэхъур? Дымэжалӏэрэ? Ди ныбэ изкъэ, ди быным яшхын ягъуэткъэ, фочыр къытщхьэщыгъэбыдауэ къытщхьэщагъэт. Нэгъуэщӏ, сыт нобэ лъэпкъыбзэм дыщӏемыгупсысыр? Апхуэдиз тхыбзэ гъуэгу къэзыкӏуа адыгэбзэм нобэ дэ гъуэгу зэреттыжын хуей сыт къыщӏэдгурымыӏуэр? Мис а упщӏэхэр нобэ адыгэу зызылъытэж дэтхэнэми зритыжын хуей. Пэжщ, а тхыбзэм абы къыщегъэжьауэ зэхъуэкӏыныгъэ куэд игъуэта. Иужьрейуэ зы жыпхъэм трагъэувэри, ар къаутӏыпщыжа, нобэ дызытетыр ара, куэдми утепсэлъыхьыфыну, куэдми и гугъу пщӏыфыну, ауэ. ӏудгъэкӏуэтми хъуну, нэмыщӏ къедджэми хъуну жоуэ. Хъунущ, ауэ абы ящӏа дыдэр нобэ зыхузэфӏэкӏын имысу сэ си фӏэщ хъукъым. Адыгэ хэкум, адыгэ лъэпкъым, адыгэ дунейм, ауэ абы дыщӏыпэрымытыр сыт жоуэ, мис ар упщӏэщ нобэ. Мусэлы, мис ар упщӏэщ, ди щӏэныгъэлӏхэр сыт абы щӏемылэжьыр? Бырсей Умар хуэдэхэр, нэгъуэщӏым хуэдэхэр сыт нобэ утыкум щӏимытыр, сыт нобэ щӏызэрымыӏыгъыр, тхыбзэр сыт, зыщӏи, тхыбзэм зыщӏимыужьыр сыт? Куэдым жаӏэ, мес, зы махуэ сыздеджар сцӏыхужкъым, ауэ адыгэбзэр нобэ зэрыт щытыкӏэр а епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм зэрытара, зихъуэжакъым, зиужьакъым. Зыщӏимыужьар Мис мы зи цӏэ къипӏуахэм, ди нэхъыжьхэм, ахэм а адыгэбзэр лъэпкъ икъухьар зэрызэщӏакъуэжым хуэдэу зэщӏакъуэжа, ар хуабжьу ӏуэхушхуэщ. Зэщӏакъуэжа, ауэ я ныбжькӏэ, я зэманкӏэ, я гъащӏэкӏэ хущӏыхьакъым адэкӏэ зрагъэужьыну. Ар къызыӏэщӏалъхьар дэра, ауэ дэ зедгъэужьакъым абы. Нобэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм зэрыта зыужьыныгъэщ ди адыгэбзэр зэрытыр. Ар къыдгурыӏуэн хуей. Абы мыхьэнэ иӏэщ, сыту жыпӏэмэ, нобэрей сабийхэм блэкӏам и бзэ яӏурыплъхьэфынукъым. Абыхэм ялъагъун хуей а бзэр мы гъащӏэм зэрыхэлъыр, бзэр мы гъащӏэм зэрыхэлъыр, езыхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн кином, езымхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн мультфильм, езыхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн джэгукӏэхэм, интернет джэгукӏэхэм адыгэбзэр хэлъу щытын хуей. Нобэ хэлъкъым ар. Ара сабийхэм бзэр щӏаӏэщӏэхужыр? Хэлъкъым ар, унагъуэми бзэр щӏимылъыжыр ара? Тӏощӏрэ егъэджэныгъэм и гугъу тщӏынкӏэ дыхуитщ. Тӏощӏрэ къэралым и бзэм, анэдэлъхубзэм хущытыкӏэ иӏэм и гугъу тщӏынкӏэ дыхуитщ, ауэ мис ахэмрэ унагъуэмрэ я хущытыкӏэр дымыхъуэжауэ мы ӏуэхум зихъуэжынукъым. Унагъуэми еуэ къэс И мыхьэнэм сыкъытопсэлъыхьи куэдым къысхуадэкъым, а зымкӏэ хъунукъым жаӏэу. А зымкӏэ хъунукъым, ар пэжщ, ауэ ар нэхъыщхьэщ. Сыт щыгъуи жызоӏэ, и анэм фӏэкӏа имыгъусэу сабийр Африкэм ибдзами, а и анэр къызэрепсалъэ бзэр зэи ӏэщӏэхунукъым абы. Нэгъуэщӏ зы цӏыху иримыпсэлъами. Абы и щыхьэт хьэзыру нэгъуэщӏ лъэпкъ зыужьа къэралышхуэхэм сэ сытепсэлъыхькъым. Цыджан къудейхэр къызощтэри, Къаӏуролъэлъ. Къаӏуролъэлъ, зыми цыджаныбзэм иригъаджэкъым, зыми школым дей, егъэджэныгъэм дей, еджапӏэхэм дей япэщӏэкӏакъым, нэгъуэщӏи щыткъым, программи къыдагъэкӏкъым, тхылъи къыдагъэкӏкъым, къэралми щӏэгъэкъуэныгъэ иригъэгъуэткъым, ауэ къаӏурылъэлъу уэрамым тетщ. Щӏытетыр сыт? Я анэ, я адэр цыджаныбзэкӏэ къопсалъэри. Ара сэ си еплъыкӏэ абы теухуауэ? Нтӏэ, иджыстуи сигу къэбгъэкӏыжа аргуэрыжу. ӏутӏыж Борис жиӏэгъауэ щытар, Адыгэр зи бзэкӏэ тхэж лъэпкъыу мэпсэу жиӏэу. Атӏэ, абы занщӏэу къысхуигъэушар пщӏэрэ? Мис иджысту дызытепсэлъыхьым къыдэплъ гуэрэхэм сэ соцӏыху, сэ сощӏэ, сыту жыпӏэмэ мыпхуэдэу дыпсэлъа иужь, ди хабзэ, ди бзыпхъэ, ди тхыпхъэ, ди щӏэнхабзэ жоуэ зэжэтӏа иужь, ӏупщӏакӏэ зыщӏхэр зэрыдиӏэр соцӏыху. Мылъкуаблэхэр къытхужаӏэр соцӏыху, ауэ а нэхъ тхьэмыщкӏыу, а нэхъ гупцӏанэу псэу унагъуэхэм, уэ унагъуэ багъуэрэ зыуэ дывгъэгуфӏащи, зыуэ ди гур хэвгъэхъуащи жызыӏэхэр а тхьэмыщкӏэхэра. Абыкӏэ сэ жысӏэну сызыхуейр беймрэ нэхъ еудыхауэ псэухэракъым сэ къесхуэкӏыр. Къесхуэкӏыр а гупсысэр къыздэушымрэ къыздикӏымрэ дэнэ жысӏэну ара? Мусэлы, жьыщхьэ махуэ ухъу. Ар. Абы нэгъуэщӏ лъэныкъуи иӏэ. Жыпӏэр пэж дыдэ, ауэ мис а нобэ а гупсысэр къыздикӏра, а гупсысэр къыздикӏыр щыӏэху, адыгэбзэр щыӏэну. Зэманым зехъуэж, Мусэлы. Нобэ гужьеигъуэ дитщи, ди адыгэбзэр кӏуэдыжыну жыпӏэ хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, пщэдей зэманым зихъуэжынкӏэ мэхъу. Абы и щыхьэту уэ жыпӏам и щыхьэт дыдэу сэ бжесӏэну сыхуей пцӏыхурэ? Епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм Урысейм и ӏуэхущӏакӏуэхэри и интеллигенцэри нэхъ зыкъэзыщӏу утыкум итари зэрыщыту зэрыпсалъэр французыбзэт. Тӏэ. Толстой и тхылъыр къызэрыщӏидзар дощӏэжкъэ зауэмрэ мамырыгъэмрэ жыхуиӏэр. Къабзэщ, унагъуэхэм тхылъу илъым и процент ищӏыр французт. Адрей къэнэжа урысыбзэу аратэкъым, адрейхэр немыцэбзэ, инджылызыбзэ, нэгъуэщӏ. Уеблэмэ Кутузов къудейм Москва нобэ тӏэщӏэкӏмэ Урысейр тӏэщӏэкӏащ зэрыжиӏа французыбзэт, цӏыху я пащхьэм иуву. Уеблэмэ декабристхэм минрэ щийрэ тӏощӏрэ хырэ гъэм декабристхэм суд щытращӏыхьым, утыкум кърашэ декабристхэр хэт ар нэхъ лъэпкъыпсу, нэхъ урысеипсу тӏэ итара, исара къэралым. А декабрист суд зытращӏыхьыр минрэ щийрэ тӏощӏрэ хырэ гъэм и нэхъыбэр урысыбзэкӏэ нэгъэсауэ псэлъэфтэкъым, судым дей французыбзэкӏэ къэпсалъэт. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ хым гъэм иужькӏэ илъэс тхущӏ блыщӏ токӏри, ӏуэхум нэгъуэщӏу зехъуэж. Зыщӏихъуэжыр сыт? Зыщӏихъуэжыр урысыбзэр ауэ жыхуэпӏа къуажэхэм, ауэ жыхуэпӏа нэхъ ищӏагъым и дей щыхъума хъуати ара. Ноби ар тхъумэмэ, дяпэкӏэ къэкӏуэну иӏэну адыгэбзэм. Зураб, мы ди псалъэр нэхъри дукъуэдиину мы ди зэманым тӏэкӏу дыкъеущыгури-щэ. Сэ иджы нэхъ иужьрейуэ мис мы къэбэрдей-шэрджэсыбзэ жыхуэтӏэмрэ адыгеибзэ жыхуэтӏэмрэ литературэбзитӏ диӏэ дыкъэнауэ дыхъуауэ нобэ апхуэдэурэ допсэури, абы хуэгъэза гукъеуэхэр Гупсысэхэри ди куэдыкӏей, ауэ итӏанэ абы нэхъ убгъуауэ дытепсэлъыхьыну сэ сыхуей, ауэ иджысту сызыхуейри. Нытӏэ нобэ дызэреджэ тхылъхэм хуэгъэзауэ, ди учебникхэм яхуэгъэзауэ сыт уэ гупсысэу уиӏэр? Сэ гупсысэу сиӏэр зыщ, Мусэлы. Учебникхэр зыуэ щытын хуей, тхылъхэр зыуэ щытын хуей. Ауэ абы елэжь зыри щыӏэкъым. Елэжьу жызыӏэхэри зэрелэжьыр нэгъэсакъым. Авторхэр иджысту зэхуашэс, Авторхэр зэхуашэсри, сэри сахэту, Къэбэрдеймрэ Шэрджэсымрэ зэхэту зы тхылъ къыдагъэкӏын хуейщ, жари, абы и ӏуэхукӏэ иропсалъэ, зошхыдэ, унафэ къахьын, а зи унэр бэгъуэн, дэ къэрал дыщопсэу, егъэджэныгъэ къудамэ диӏэ. Абыхэм я ӏизыншэу, абыхэм я хабзэм темыту, нэгъуэщӏу, егъэджэныгъэм къэралым дей мы ди къуажэхэм щедгъэкӏуэкӏыу ядэнукъым. Адыгэбзэкӏэ зы тхылъ диӏэну дыхуеймэ, ар къыздехьэжьэн хуейр правительствэм и дежщ, ар къыздехьэжьэн хуейр лӏыщхьэхэм я дежщ, хабзэ депутатхэм я дежщ. Абыхэм ӏуэхур зэрагъэзахуэу, зы хабзэм трагъэувэу, мис, унафэ къэтхьащи, иджы зы тхылъкӏэ деджэн хуейщ, жаӏэмэ, итӏанэ авторхэр зэхуэпшэсу зы тхылъ къыдэдвгъэгъэкӏ, жауэ Къэбэрдейм щыщи Шэрджэсым щыщи зы пщӏыуэ щыпщӏын хуейр. Мыхъумэ, а иджысту Адыгэхэм псалъэжь жаӏэ, гум пыхуну хуейр гупкӏэм мэтӏыс жоуэ. Гупкӏэм упытӏысхьауэ, уэхьэхьей, гур дэуеймэ сэ сыбоху жыпӏэу упыскӏэ, ӏуэхур кӏуэтэнукъым. ӏуэхур нэгъэсауэ пщӏын хуеймэ, жьантӏэм дахэ цӏыкӏуу удыхьу ӏуэхур къебгъэжьэн хуейуэ ара. Ар мыхъу, гупитӏу загуэшри зым дэ ди тхылъ къыдэдгъэкӏыжыну, зым тхылъыр зыуэ щытын хуейщ, псалъэмакъ абы кърахыжри, цӏыхухэми псалъэмакъ къыхахьэжри, ар тэрэзкъым. Унафэ тэрэз щӏэтыну хуеймэ, унафэр и щхьэмкӏэ къежьауэ щытын хуей. Щхьэж езым и къалэн игъэзэщӏэу щытын хуей. Къэрал къулыкъущӏэхэм я къалэн ягъэзащӏэу щытын хуей, хасэм езым и къалэн игъэзащӏэу щытын хуей, авторхэм езым и къалэн ягъэзащӏэу щытын хуей. Ахэр зэхэбгъэзэрыхь хъунукъым. Зымыщӏэным и ӏуэху зехьэкӏэщ ар. Сэ ар бдызощтэ. Еплъыкӏэкӏэ дэ дызэтемыхуэнкӏэ мэхъухэри, еплъыкӏэкӏэ дызэтехуэми дызэтемыхуэми, сэ лъэныкъуитӏми захузогъазэри, ӏэнэ хъурей тщӏыуэ дрипсэлъэну дыхьэзыру сэ собжри, дызэхуэвгъази, дызэвгъэпсалъэ, дызэвгъэчэнджэщ, гъуэгу тэрэзыр къыхэдывгъэх, тхылъ тэрэз ди сабийхэм, ди адыгэбзэм хуэӏумацӏэ сабийхэр Тпӏыну дыхуеймэ, а гъуэгура дызытетын хуейуэ сэ сыбжыр. Уэ аразы абыкӏэ, Зураб? Сыарэзыщ, Мусэлы. ӏэмал имыӏэу камерэр щыту, щхьэж жиӏэр а камерэм трихыу, цӏыхухэм ялъагъуу, щхьэж и гупсысэр. Нобэ хэт а ӏуэхум нэгъэсауэ елэжьыну хуейуэ щытми, хэт ауэ сытми псалъэмакъ зэрихьэну хуейуэ щытми, ар нэгъэсауэ зэхэгъэкӏын щхьа, мис а ӏэнэ хъурейр зэрыщыту техьауэ лъэпкъым и пащхьэ илъхьэн хуей. Езыр мис апхуэдэ ӏуэху зехьэкӏэт ди ӏуэхуу хъуар зэрыщытын хуейр мыхъумэ, нэрыбгитӏ, щы, плӏы, тху зэхуозэри, жаӏам нэхърэ нэхъыбэ псалъэмакъыу тражыӏыхьыж иужькӏэ щӏыбагъ псалъэу. Ар тэрэзкъым. Иджысту зэрыщытын хуейр а зэрыжыпӏам хуэдэщи, зэхуэдывгъэшэс, дытевгъэпсэлъыхь, дэ ди мызакъуэу Къэбэрдейм и лъэныкъуэкӏэ къулыкъущӏэхэри а ӏуэхум хэту. Дызэвгъэпсалъэ. Ара, мис абдеж ди нобэрей уэршэрыпӏэм деж щедгъэкӏуэкӏа псалъэр абыкӏэ къыдогъэувыӏэри, иджыри фигу къызогъэкӏыжыр, нобэ къыддэуэршэрар усакӏуэ, тхакӏуэ, щӏэныгъэлӏ Бемырзэ Зурабщ. Иджыпсту адэкӏэ ди псалъэм къыпытщэжынущ, дэ ди хьэщӏэнущ Куэшхьэблэ Амирокъуэ Ибрэхьим и гимназием и егъэджакӏуэ Тамбий Анжелэ. Мис апхуэдэу етшэжьа ди нэтыным дауэрэ къыхэдмышэнрэт нобэ сабийхэм я пащхьэм иту адыгэбзэр ди щӏэблэм яӏурызылъхьэ егъэджакӏуэр. Апхуэдэу тӏощӏыр къытехуащ Куэшхьэблэ Амирокъуэ Ибрэхьим и цӏэр зезыхьэ гимназием и егъэджакӏуэ Тамбий Анжелэ. Анжелэ япэ и дунейм моуэ мащӏэу фыхэдгъэгъуэзэнщи ӏэпапӏэкӏэ Анжелэ Псэукӏэ-Дахэ къуажэ къыщыхъуащ, Ажийхэ я пщащэщ, нобэ Тамбийхэ я нысэми. Минитӏрэ плӏырэ гъэм Псэукӏэ-Дахэ курыт еджапӏэр ехъулӏэныгъэ иӏэу къиухри, а гъэ дыдэм Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и филологие факультетым щӏэтӏысхьа икӏи ехъулӏэныгъэ дыдэр иӏэу, модэ дыпсалъэмэ жыдоӏэкъэ диплом плъыжь жыхуэтӏэмкӏэ а университетыр къеухри, а гъэ дыдэм Куэшхьэблэ егъэджакӏуэ щохъу. Нобэр къыздэсым илъэс епщыкӏутӏанэр йокӏуэкӏри, сабийхэм я пащхьэ иту адыгэбзэм и дунейм щыхешэр Куэшхьэблэ и деж. Ара, Анжелэ, ди гуапэ нобэ укъызэрытхуеблэгъамкӏэ. Псом япэрауэ, фӏыщӏэри уэуей, нобэ хуэдэ махуэм уи къулыкъум укъыпэрыкӏыу мыпхуэдэу телевидением укъепсалъэу, уи дунейр зэрызэӏупщэр, егъэджакӏуэм и дунейр зэрызэхэпщэм хуэгъэзауэ укъыдэпсэлъэну. Аращи, япэрауэ, апхуэдэуи фӏыуи уеджауи, адыгэбзэм хуэӏэзэ ухъуауэ, уегъэджакӏуэфӏу уалъытэ ди хэгъуэгум. Нэгъабэ и щыпэгъым етӏуанэ увыпӏэр къэпхьа, мы гъэми аргуэрыжу ухыхьэну, а зэпеуэм, а ехьэехуэм ухыхьэну ухуэхьэзыру щытщи, абдеи уи ӏуэхур къыбдэхъуну дынохъуэхъу. Атӏэ хэт щапхъэ пхуэхъуар мы лъагъуэм утехьэну? Мы лъагъуэм сытехьэну, псом хуэмыдэу лъагъуэ схуэхъуауэ къыщӏэздзэну сыхуей сытепсэлъыхьыну, Псэукӏэ-Дахэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэшхуэ Гунжафӏэ Фатимэ. Сыту жыпӏэмэ, а бзылъхугъэр мыхъуамэ, сэ мы лъагъуэм сытеувэнутэкъым. Хуабжьу щапхъэ схуэхъуа. Гъэсэныгъэр, еджэныгъэр псори къысхэзылъхьар ара. Хуабжьу адыгэбзэр, адыгэбзэм, бзэм, нэмысым, кӏухьэным, псоми дыхуэзгъэсар, дыхуэзунэтӏар, бзэр фӏыуэ дэзгъэлъэгъуар Гунжафӏэ Фатимэщ. Хуабжьу сигу ирихьу, сфӏэфӏу, и усэхэм сыщӏэдэӏуу, тхыгъэ дигъэджхэм гъэсэныгъэ къыхэтхыр зэрызыпкърытлъхьэм дригушхуэу, куэдрэ театральнэ постановкэхэр дигъэщӏу дыхригъэлъэса адыгэбзэм. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ абы и нэӏэ сщӏэту сыкъэтэджа, сыхуейт егъэджакӏуэ сыхъуну, си насыпи къихьа. Зэрыжытӏащи, минитӏрэ еплӏанэ гъэм егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр къыздыщӏах университетым сыщӏыхьа. Дезыгъэджахэу я цӏэ исӏуамэ, хуабжьу си гуапэт Иуан Зэуал, абы и щхьэгъусэ Лолэ, Бэкӏу Марие псом хуэмыдэу гъэсэныгъэр къытхилъхьа. Абы ӏущыгъэ жиӏэхэмрэ. дызыщӏипӏыкӏымрэ нобэ ди гум щилъым илъым пэмыщӏыжу сабийхэм зэрабгъэрытлъхьэным тфӏэфӏщ, сыпылъщ. Бакӏуу Марие жиӏа псалъэхэр, псалъэухахэр дахэу, ахэр зэрызэпкърыдигъэхтэм гъэсэныгъэм ехьэлӏауэ жыхуэсӏэр нобэ еджакӏуэ езгъаджэхэм япкърыслъхьэмэ сфӏэфӏщ. Икӏи япкърызолъхьэ, къыздэхъу хуэдэуи къызолъытэ. Еджапӏэ сыздэлажьэми ди гимназием сыкъэхута иужькӏэ минитӏрэ ебгъуанэ гъэм хуабжьу сэбэпышхуэ къысхуэхъуа Лий Майе. Абы и цӏэ измыӏуэ хъунукъым а бзылъхугъэм нобэ къыздэсым си егъэджакӏуэ нэхъыщхьэщ. Абы и нэӏэм сыщӏэтурэ сысабий къысщохъуж нобэ къыздэсым. Илъэс бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, сысабиижкъым, ауэ Лий Майе срелъытамэ, Лий Майе сызэреупщӏхэм, сыт щыгъуи сызэречэнджэщхэм сысабийуэ зыкъысщагъэхъуж, сыт щыгъуи дэӏэпыкъуэгъу схуохъу, къысхуохъу, игурэ и псэрэ къихауэ, ауэ сытмикъым. Зыгуэрэкӏэ сеупщӏмэ, сечэнджэщмэ, ауэ сытми. Щхьэфэтех мыхъуу. Щхьэфэтех мыхъууэ къызжиӏэуракъым, игурэ и псэрэ къысхэпщӏауэ сыт щыгъуи. Нобэ ехъулӏэныгъэ гуэр сиӏэми, зи фӏыщӏэр Лий Майещ, Гунжаӏуэ Фатимэ иужькӏэ. Адэкӏэ-тӏэ иджы мис Куэшхьэблэ гимназием дей ехъулӏэныгъэ щывиӏэу апхуэдэу щыхъукӏэ, атӏэ ярэби, дауэрэ сытым упэщӏэхуэрэ, дауэ ухъурэ? Нобэ мы егъэджэным адыгэбзэм и дунейм хэшэным мы сабийхэр сытыр нэхъ псынщӏэу къыбдэхъурэ, сытыр нэхъ гугъу удехьрэ? Хуабжьу упщӏэшхуэщ. Псэлъэн щӏэддзэми мы ди зэманым димыхуэн хуэдэуи къысщохъу, ауэ нэхъ кӏэщӏу зэрыжысӏэным сыпылъынщи, япэ илъэс щыкӏуам уеблэм сысабийт, къапщтэу щытмэ иджысту елъытауэ, ауэ нэхъ сызэлэжьыр, сызытелэжьыхьыр методикэрат. Методикэ уимыӏэу сыт хуэдэ бзэри пхуэтынукъым. Методикэмрэ бзэ хьэлъэ сабийм яхуэхъуамрэ къызэдэпщтэу зэрапкърыплъхьэныр хьэлъэт. Гугъу сехьакъым япэ илъэсым жысӏэмэ, пцӏы супсыну къыщӏэкӏын. Сэри сехьа, езы зы щӏыпӏэ и деи щыуагъэ хэслъхьа, зы щӏыпӏэ и деи захуагъэ иӏэу сылажьэт. Хуабжьу сэбэп къысхуэхъуа мыдей ди методист, ди гимназием и методист сэ сызэрыӏухьэрэ лажьэ Уэз Лидэ. Си Уэз Лидэ, Брат Людэ си урокхэм накӏуэхурэ, си щыуагъэр къызжаӏэурэ, къызэхъулӏэмрэ къызэмыхъулӏэмрэ къызжаӏэурэ гъуэгу занщӏэу сытезгъэхьахэм ахэри ящыщщ. Сабийхэм гугъу дадехьакъым, дадехькъым жысӏэмэ, пцӏы супсынущ. Гугъу тӏэкӏу дадохьи схужыӏэнукъым, хуабжьу гугъу дадохь адыгэбзэр япкърылъхьэнымкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, дэр щыгъуэ жысӏэмэ, сэ ныбжьышхуэ сиӏэкъым, ауэ дэр щыгъуэ жэуи жысӏэфыну, телефон иджысту яӏыгъхэр диӏэтэкъым. Диӏэми, кнопкэ цӏыкӏу узытепӏытӏэм хуэдэт диӏэри, ара, абы апхуэдиз къитхтэкъым апхуэдиз урысыбзэ. Яслъэ дыздыщӏэсахэм, псори адыгэбзэт зэхэтхыр. Иджысту мы телевизор, телефоным нэхъыбэрэ сабийхэр зэрыкӏэрысым, компьютерри абы къыхыхьэжауэ, интернетыр абы и щхьэжкӏэ хэтыжу, сабийхэм Сэбэпи къахуэхъукъым жэуэ схужыӏэнукъым, ар сэбэпышхуи мэхъу, ауэ бзэр джынымкӏэ хуабжьу зэран къытхуэхъур ара. Хуабжьу зэран къытхуохъу. Сабийхэм адыгэ унагъуэм къыхэкӏа сабийм урысыбзэр нэхъ игъэшэрыуэу къытхуокӏуэ еджапӏэм. Упщӏэ къызэптам упщӏэкӏэ жэуап изот иджы. Дауэ апхуэдэ унагъуэ къикӏа сабийр еджапӏэм и дей? Дауэ Апхуэдэ сабийм зэрытпкърытлъхьэныр адыгэбзэр? Дыпылъщ, ауэ дауэ упщӏэр сыт щыгъуи къоуш? Абы добэн, добэн жысӏэфыну? Нтӏэ, нтӏэ. Ауэ къыддэмыхъууи схужыӏэнукъым. Япкърытлъхьэныр япкърыдолъхьэ, тӏэкӏу гугъу ехьхэми, хыдогъэлъасэхэ, хыдошэхэ, фӏыуэ ядогъэлъагъу. Нобэ адыгэбзэр зджыну сыхуэмейуэрэ еджапӏэм сыщӏэса, зыкӏи сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым жызыӏэ сабий яхэтуи къыщӏэкӏын, ауэ закъуэтӏакъуэ дыдэщ. Бзэр фӏыуэ зэредгъэлъагъуным дыпылъу дадолажьэ. Нтӏэ, мис мы уэ уи нэӏэ щӏэт сабийхэм ящыщу щӏэбгъэкӏами. Нобэ уиӏэми, уи пащхьэ итми, хэт сымэ моуэ щапхъэу къэпхьыфыну, нэхъ къахэжаныкӏыу, къахэлъэту, япэ иту адыгэбзэр зыӏурагъэтӏысхьу? Нобэрей сабийхэм сабий бжыгъэ яхэтщ адыгэбзэ урокым къакӏуэхэу, фӏыуэ ялъагъуу. Уеблэмэ зы махуэ щыжысӏа къудей еджапӏэм си щхьэр ину слъагъужу сыкъыщӏэкӏыжа нобэрей урокым жысӏа. Сабийм нобэ еджапӏэм сыкъыщыкӏуэм зыщызэдэслъхьэм расписанием сыщеплъым щыгъуэ ди урокхэм адыгэбзэр хэтти, сыгуфӏэу сыкъэкӏуа, зызогъэпсэху уи дерсхэм щыжаӏэм, япэрауи си щхьэр ину слъагъужа, сыкъыщӏэкӏри абы сытепсэлъыхьыжа. Ахуэдэ сабий къахокӏхэ. Нэхъ ехъулӏэныгъэ иӏауэ, нэхъ зыщӏыпӏэ ищхьэу дэкӏауэ и цӏэр исӏуэмэ сфӏэфӏщ Джантемыр Даринэ. Илъэс зытӏущ мэхъу а сабийр еджапӏэм зэрыщӏэдгъэкӏрэ, ауэ адыгэбзэр фӏы дыдэу илъагъуу, ар псоми яцӏыхуну Жантемыр Муслъимэт и къуэрылъхущ хъыджэбз цӏыкӏур. Адыгэбзэм хуэпабгъэу, и бзэр къулейуэ, фӏыуэ илъагъуу, ди лъахэм къытепсэлъыхьмэ фӏэфӏу, ар утыкушхуэм ирилъхьэмэ фӏэфӏу диӏащ апхуэдэ сабии. А сабийр згъэхьэзыр, зыдэлажьэ и сочинение сыткӏэ мыдей республикэм япэ увыпӏэри къихьри, япэ увыпӏэр къыщихьакӏэ ди къалащхьэ Москва ягъэкӏуэн хуейуэ къыщӏэкӏри, абдеи хуабжьу, ауэ къызэрымыкӏуэу фӏыкӏэ зыкъигъэлъэгъуа, ехъулӏэныгъэхэри иӏэу къэкӏуэжа. Тхьэ игъэпсэу абдейми Лий Майе къысщхьэпа, си закъуэ сабийр згъэхьэзыракъым, и адэ-анэри Тхьэ игъэпсэу. Егъэджакӏуэм къытпылъу, сабийм къыщӏэупщӏу, къызэрыддэӏэпыкъуным пылъу, ахъшэкӏи зыкъытщӏагъакъуэу жысӏэну сыхуей. Къэралыракъым зыкъытщӏэдгъэкъуар. Ахуэдэу сабийр дгъэхьэзырри, ехъулӏэныгъи иӏэу къалэм къикӏыжа. Нобэ урок жытӏэн, урокыр ибот. Йокӏуэкӏри, атӏэ адыгэбзэ мыщӏэмрэ урысыбзэмрэ дауэрэ узэдэхъурэ я пащхьэ уит? Сабийхэм я пащхьэ зы урок стауэ сцӏыхужкъым урысыбзэр къэзымыгъэсэбэпауэ. Псом хуэмыдэу сэлам бохыу щыщӏыхьэкӏэ, адыгэбзэкӏэ сэлам дох къыдахыжри, адэкӏэ урокым хэтшэху адыгэбзэкӏэ допсалъэри, темэщӏэм хуэдунэтӏын дыщынэсым и дей урысыбзэр къыхэдмыгъэхьэну ӏэмал ӏэзэгъуи иӏэкъым. Ди программэр зэрыщытыр аращи, урысыбзэм ирагъэдж темэхэмрэ адыгэбзэмрэ зэтехуэу макӏуэхэри, зэщхьэщыкӏыныгъэ куэду имыӏэу. Урысыбзэм мы темэр вджагъэн жызори яджамэ, абыкӏэ къыщӏызодзэри, сэ къэзухари урысыбзэмрэ адыгэбзэмрэ зэхэту мэхъури, зыкӏи къызэхьэлъэкӏкъыми адыгэбзэр урысыбзэм езгъэлъытурэ стыну урокыр. Япэ урысыбзэкӏэ правилэхэр жыдоӏэ, къыдоцӏыхуж, ялэжьа лэжьыгъэхэр урысыбзэкӏэ зыпэщӏэхуа гугъуехьхэр, мис ахэр урысыбзэкӏэ япэ зэпкърызох, сыту жыпӏэмэ, урысыбзэр нэхъ къадохъури сабийм. Мис а жытӏауэ хъуар адыгэбзэкӏэ зэддзэкӏыжу, адыгэбзэкӏэ зэрапкърыслъхьэжыным сыпылъщ, ар къыддэмыхъууи схужыӏэнукъым, сабийм къыгурымыӏуэу и жьэ цӏыкӏур ӏурыхуауэ, и нэхэр къижу урокым щӏэкӏыжуи схужыӏэнукъым. Псори къыгуроӏуэж, зэредзэкӏыж, къыддэхъуу къызолъытэ урокыр темэхэр япкърылъхьэнымкӏэ, ятынымкӏэ. Анэдэлъхубзэ ар бзэм, бзэм, грамматикэм. Анэдэлъхубзэм дыщыхуэкӏуэкӏэ, мис абдей тӏэкӏу нэхъ гугъу дохь. Сыту жыпӏэмэ, ар гъэпщкӏуакъым, дэ егъэджакӏуэхэри куэдрэ дыпэщӏохуэ жьы хъуа псалъэу зи мыхьэнэ къыдэхьэлъэкӏ. Апхуэдэ псалъэхэм дэ тхуэхьэзыру а урокым дыщӏохьэ. Дэ егъэджакӏуэхэм ар къыщыдэхьэлъэкӏкӏэ, сабийхэм псом хуэмыдэу къахьэлъэкӏынущи, а псалъэхэр нэхъ зэрапкърытлъхьэным дыпылъщ. Псалъэр пкърытлъхьа иужькӏэ къикӏыр къыгуроӏуэ, псалъэухам къикӏыр къыгуроӏуэри, адэкӏэ къаӏуэтэжыну я псалъэкӏэ гугъуехьышхуэ пылъкъым. Зэрысщӏ хабзэри ара, сыкъоджэри тхыгъэм, упщӏэхэр язотри, жэуап къызатыну гугъуехь хуэдэу щыслъагъукӏэ, сабийр къазэрыгурымыӏуар къызгуроӏуэри, ар урысыбзэкӏэ зыгуэрэ зэрыпкърыслъхьэну сыпылъщи, къагуроӏуэж, адыгэбзэкӏэ жэуап къызатын щӏадзэ, адыгэбзэ къабзэкӏэ. Урысыбзэ къыхамыгъэхьу зэуэ сабийхэр адыгэбзэ урокым зэрыпсалъэмкӏэ абыкӏэ псалъэ схуэтынущ. Къохъу сабийхэр урысыбзэ къыхамыгъэхьу адыгэбзэкӏэ щыпсэлъэф урокым зэуэ. Ди усакӏуэхэм я усэхэр дауэрэ къаубыдрэ? Хэт и усэхэр нэхъ яфӏэфӏу, мыр, мыр гукӏэ зэзгъэщӏэну сыту жоуэ къэхъумэ, дауэрэ мис абдей ухъурэ? Усэ зэгъэщӏэныр сцӏыхукъым ар зэрыжысӏэныр тэрэзу, ауэ нэхъ къаухьэлъэкӏ. Усэм йоплъхэри, япэ и мыхьэнэм хамышэ, зыхамышэ щӏыкӏэ, зыпкърамылъхьэ щӏыкӏэ я инагъ-цӏыкӏагъым йоплъ усэм. Сатыр бжыгъэр. Сатыр бжыгъэр къабжын щӏадзэ. Уеблэмэ унэ лэжьыгъэ щасткӏэ къамыхьэлъэкӏын щхьэкӏэ, езыхэм я гур хуэпабгъэу загъэхьэзырын папщӏэкӏэ, усэр езыхэм къыхахыну щаст щыӏэ усэ бжыгъэ мис мыхуэдэ усакӏуэм е мис мы усэхэр дджын хуейщи, мыбыхэм щыщу фэ сыт хуэдэр нэхъ ффӏэфӏт? Усэхэм псоми я мыхьэнэр япкърызолъхьэ, я гупсысэ нэхъыщхьэр къагурызогъаӏуэри, езыхэм къыхахыу зэрагъащӏэ и нэхъыбэм. Ауэ Щоджэнцӏыкӏу Алий и усэу псалъэм папщӏэкӏэ Нанэ жыхуиӏэр, Бемырзэ Мухьэдин и усэу Уадыгэным къикӏыр жыхуиӏэр ди программэм хэх имыӏэу псоми зрагъэщӏэн хуейуэ хэтщи, ар зэрыкӏыхьхэм емылъытауэ зызогъэгъащӏэ сабийхэм. Гугъу ехь пэрыувэ хуэдэу къащыхъу щхьэкӏэ, дахэ дыдэу, гъэхуауэ къеджэхэу, усэм къикӏри къагурыӏуэу къысхуоджэхэ. Нтӏэ, мис иджы иужьу, мис мо къыжыпӏэжамэ сфӏэфӏ ди зэпсэлъэныгъэм и кӏэухым дей. Сыт хэкӏыпӏэу плъагъурэ? А гугъумыгъум ену фыхэтыну пӏэрэ? Урысыбзэри адыгэбзэри зэдэкӏуу ди сабийхэм захъуэжыну пӏэрэ? Адэ-анэхэр дауэрэ а ӏуэхум къыгуэт? Мис иджысту къэбгъэсэбэпа псалъэу адэ-анэ жыхуэпӏам тӏэкӏу сыкъытеувыӏэмэ си гуапэщ. Адэ-анэхэм сытешыныхьынкъым псалъэр жысӏэну, я лажьэщ, куэдыр я лажьэ сабийхэм адыгэбзэ зэрапкърымылъымкӏэ. Псори адэ-анэм дей къыздежьэр. Сабийм и гъэсэныгъэри, сабийм и бзэ ӏурылъынри адэ-анэм дей къыздежьэр. Къалэм дэсхэм сатепсэлъыхьыжкъым. Уатепсэлъыхьыжи хъуну къыщӏэкӏынкъым къуажэм дэсхэм. Сатепсэлъыхьмэ, къалэм дэсхэм сакъытепсэлъыхьа хуэдэуи къыбгурыӏуэну. Къуажэм дэс сабийхэр урысыбзэкӏэ псалъэу къыщытхуэкӏуэхэкӏэ, къалэм дэсым ущӏытепсэлъыхьыжын щыӏэкъым. Я адэ-анэхэр унагъуэ кӏуэцӏым урысыбзэкӏэ йопсалъэ. Адэ-анэхэм псом хуэмыдэу дадолажьэ. Дадолажьэ сабийм адыгэбзэр зэрыпкърытлъхьэнымкӏэ. Адэкӏэ упщӏэ къызэуптам и жэуапу сыт хэкӏыпӏэу тлъагъур жысӏэнщи, Адэ-анэхэм сакъытеувыӏэну сыхуейкъым, дэ ди къэралым сыкъытеувыӏэну сыхуей. Хэкӏыпӏэу солъагъу ди къэралым адыгэбзэмрэ литературэмкӏэрэ дджынымкӏэ сыхьэт бжыгъэ нэхъыбэ къыдитын хуей. Сыхьэт бжыгъэ нэхъыбэ къыдимытмэ, тхуэджынукъым. Зэрытхуэмыджым нэхърэ нэхъ хьэлъэж хъуну, кӏуэ пэтми сабийм бзэр ӏэпыхужыпэну. Сэ еджапӏэм сыщеджам щыгъуэ Сымыгъуащэмэ, адыгэбзэр нэхъыбэу диӏа. Сыгъуащэкъым, сыгъуащэкъым, диӏа адыгэбзэ урокхэр нэхъыбэу дджа. Иджысту бзэр сыхьэтитӏ, литературэр зы сыхьэт ара зэрыдиӏэр. Ахуэдэ сыхьэт бжыгъэкӏэ пхуегъэцӏыхунукъым сабийм бзэр. Урысыбзэр махуэ къэс яӏэ. Махуэ къэс яӏэщи, дауэ урысыбзэр зэрамыцӏыхунур? Яцӏыхуну. Зы закъуэ сазэрыхуэзгъэзэну къэралым сызэрыхуейр. Зыгуэрэкӏэ ди бзэр къэтщтэжыну, ди бзэм сабийр щӏэтпӏыкӏыну. Адыгэ хабзэр, бзэр зыхэмылъ сабийм сыадыгэ жэуэ хужыӏэнукъым. Мис абыкӏэ абы щӏызопӏыкӏ сэ сабийхэри. Адыгэ хабзэм щӏэппӏыкӏын щхьэкӏэ, хабзэм и гъунапкъэхэр гъунапкъэншэщ, адыгэ хабзэхэри, бзэр гъунапкъэншэщи, уи бзэр къулейуэ япкърыплъхьэн папщӏэкӏэ, Сыхьэт бжыгъэр нэхъыбэу къыдатын хуей. Хэх имыӏэу, мис ара нэхъыбэу тщӏэн хуейуэ къэслъытэр. Упсэу, Анжелэ, абдей ди псалъэр къэдгъэувыӏэн къытхудохуэри, фӏыщӏэшхуэ пхудощӏ нобэ укъызэрытхуеблэгъамкӏэ, адэкӏэ къыдэплъахэм фигу къызогъэкӏыжыр иджыпсту къыддэуэршэрар Куэшхьэблэ гимназиеу Амирокъуэ Ибрэхьим и цӏэкӏэ дэтым и адыгэбзэ егъэджакӏуэ Тамбий Анжелэ. Аращи, фӏыкӏэ фыкъэунэ, фи ӏуэху дахэ ухъу. Художественнэ тхыгъэхэр, усыгъэхэр зи гъащӏэм щыщ ӏыхьэу зыбжхэм, псом хуэмыдэу Дыгъужь Къурмэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэр фӏыуэ зылъагъухэм я дежкӏэ узыщыгуфӏыкӏын ӏуэхугъуэ къыщыхъуащ. Дунейм къытехьащ тхакӏуэ, усакӏуэ гъуэзэджэм и тхыгъэ, усыгъэ гъэтӏылъахэр зэрыт тхылъихыр. Ахэр зэхуэхьэсыжынымрэ къыдэгъэкӏынымрэ илъэсищкӏэ зэпымыууэ телэжьащ Къурмэн и къуэш Барэсбийрэ и щхьэгъусэ Лерэрэ. Девгъэплъ абы теухуа теплъэгъуэм. Ар сэращ, сэращ, Къурмэнщ къопсалъэр, гуфӏэ нэпсхэр къысфӏыщӏокӏ. Сыкъэпщӏэжкъэ, си щӏыналъэ, быдэу ӏэплӏэ зэдгъэшэкӏ. Хамэ къэралым щыщ адыгэхэр Дыгъужь Къурмэн и усэхэм къыздеджэ видеотеплъэгъуэхэр куэдрэ къыӏэрохьэ и къуэш Барэсбий и унагъуэм. Къурмэн хамэ къэралым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм япэу ялъэӏэсахэм, хэкурысхэм япызыщӏахэм ящыщ зыщ икӏи гъэщӏэгъуэнкъым ахэм ноби и усыгъэр гужьыдэгъэкӏ зэрахуэхъур, и цӏэр зэращымыгъупщэр. Адыгэм папщӏэ зыми сыщысхьакъым, къаруи гуащӏи сэ щызмыгъэлъа, сэ уи зы махуи пщӏэншэу есхьэкӏакъым, хьэлэлу пхуэлӏыщӏащ мы сигу къэплъар. Мы зы едзыгъуэ закъуэми къыхощ Къурмэн и лъэпкъым хуиӏэу щыта фӏылъагъуныгъэ иныр, игу къэплъар дэнкӏи нэст, Фӏыгъуэу щыӏэр къызэщӏикъуэт, и псэм химых Хъумэрэныжь и псыхъуэм къынихьэсти, Псыжьыпс уэр щӏыӏэтыӏэмкӏи ипсыхьыжт. Дыгузавэт, сыту жыпӏэмэ, нобэ хъур пщэдей хъужкъым. Лерэрэ сэрэ мыр дымыгуэщӏамэ, Сомкӏи щӏалэгъуалэм зыгуэр ящӏэнт, сомракъым ӏуэхур здэщыӏэр. Езыр ауэдэу зэхуэпхьэсыжу творчествэр зэрыщыту къызэщӏэпкъуэжу утыку къиплъхьэжыну, дунейм къытебгъэхьэжыным папщӏэкӏэ езы узэлэжьым куу дыдэу ущыгъуэзэн хуей. Сэ мыбы и щӏэныгъэмрэ езы Къурмэнрэ куу дыдэу сыщыгъуазэу ауэдэу щыт. Си псэм пхырыкӏауэ теорие и лъэныкъуэкӏи И купщӏэ и лъэныкъуэкӏи, зытеухуа лъэныкъуэкӏи, образхэм лъэныкъуэкӏи, и мыхьэнэ лъэныкъуэкӏи, жиӏэну зыхуейм лъэныкъуэкӏи. Къурмэн и тхыгъэхэр тхылъихыу къыдэгъэкӏыжыным телэжьащ редакторхэу, корректорхэу, псапащӏэхэу гупышхуэ. Лерэрэ Барэсбийрэ егъэджакӏуэхэу ӏуэхум кууэ щыгъуазэу зэрыщытми я лэжьыгъэр къигъэпсынщӏащ, иузэщӏащ. Япэ тхылъым щызэхуахьэсыжащ и усэхэр, адыгэбзэкӏэ тхахэри, урысыбзэкӏэ зэридзэкӏахэри, езым адыгэбзэкӏэ къигъэщӏауэ нэгъуэщӏ тхакӏуэхэм урысыбзэм ирагъэувэжахэри. Лерэ тхьэгъэпсэу хуэфащэщ хэт и лъэныкъуэкӏи, сыту жыпӏэмэ, езым ди насыпти, и ӏэщӏагъэр тхылъым епхащ. Сыт хуэдэ газетым сыт къытехуами, дэнэ щӏыпӏэ сыт къыщыдэкӏами, зы къэмынэу зэхуэхьэсауэ ихъумат. Ар ӏуэхушхуэ дыдэщ. Мыдкӏэ къэнэжыр ахэр зэхэгъэкӏауэ, зэгъэзэхуауэ, къытримыгъэзэжу, тӏуащӏэ-щащӏэ мыхъуу, темэкӏэ, атӏанэ жанркӏэ, а псори зэхэгъэкӏарэ зэгъэзэхуэжауэ Чэзууэ тхылъ зырызурэ гъуэгу тедгъэхьэри, тхылъ зыр тхылъыр дыухмэ етӏуанэр, псалъэм папщӏэ, япэрей томыр, япэрей тхылъыр усэхэр, усэу хъуар зэрыщыту, езым адыгэбзэкӏэ и усэхэр, урыскӏэ зэрадзэкӏар, нэгъуэщӏыбзэкӏи зэрадзэкӏар, езы Къурмэн зэридзэкӏахэр, абы адэкӏэ Къурмэн ейуэ зэрадзэкӏахэр сыт хуэдэ бзэкӏи. Ауэдэу сыт и лъэныкъуэкӏи поэзиер къызэщӏэткъуа. Етӏуанэ тхылъым ихуащ Техьэпщӏэ, Бжьыхьэ псыдзэ романхэр, рассказхэр, новеллэхэр, игъуэнэмысу зи къалэмыр зыӏэщӏэхуа Дыгъужь Къурмэн ӏэрытхыу къыщӏэнауэ щытахэр. Ещанэ тхылъым къыщагъэщӏэрэщӏэжащ Щӏымахуэ лэгъупыкъур. Еплӏанэм урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏа Къурмэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэр екӏуу ирагъэзэгъащ. Етхуанэ тхылъу дунейм къытехьащ Шинкубэ Баграт и тхыгъэ Икӏыжахэм я иужьрей жыхуиӏэр. Дыгъужь Къурмэн адыгэбзэ жыпхъэм иригъэувауэ щытар. Еханэ тхылъыр гукъэкӏыж тхылъщ, псори къызэщӏэзыкъуэжщ, тхакӏуэ, усакӏуэ гъуэзэджэм хужаӏахэр, хуаусахэр, письмохэр, сурэтхэр щызэхуэхьэсыжауэ. Къурмэн и тхыгъэ псоми пхрокӏ лъэпкъ гупсысэр, лъагъуныгъэ къабзэр, ныбжьэгъугъэ пэжыр, гур къызэфӏигъанэу и ӏэдакъэщӏэкӏхэм къыщыгъэлъэгъуащ щӏалиплӏ бзылъхугъэ дамэкӏэ къэзыӏэта и анэм и образыр. Махуэу услъэгъуауэ сщӏэжкъым, мамэ, зыхуегъазэ Къурмэн и анэм, а гъэхэм гугъуехь куэд зыпэщӏэкӏа анэ псори и гущӏагъщӏэлъу. Гъатхэ пшыхь дахащэщи бжэщхьэӏум, накӏуэ, мамэ, щэхуу дытегъэс, мамэ, етӏысэхи сынолъэӏур. Мы си дамэм уи щхьэ тхъуар къегъэщӏ. Къурмэн и тхыгъэхэр куэдым ирагъапщэр гъэмахуэ махуэ жьэражьэм къыкъуэуа жьы щӏыӏэтыӏэм, уи псыхуэлӏэ изыгъэкӏ псы къабзэм, ущӏэджыкӏыж пэтми, щӏэщыгъуэнэкӏэ уезыгъэплъ къару гуэр яхэлъщ ахэм. Адыгэм уи жьыр сэ къысщӏихухукӏэ, сэ мафӏэ гуащӏэу сыблэнщ. Адыгэм папщӏэ самыгъэпсэумэ, адыгэм папщӏэ сылӏэнщ. Сыт насыпыр? жэуэ щӏэупщӏам, быныр насыпщ жэуэ къыжраӏауэ къыщӏэкӏынущ. Апхуэдизымкӏэ ар гъащӏэ хабзэ нэхъыщхьэхэм ящыщ зыщи. Нобэ апхуэдэу куэдрэ урихьэлӏэнукъым нану цӏыкӏухэр пщӏыпщӏыжу зыщӏэс адыгэ унагъуэхэм. Зы е тӏу, е нэхъыбэ дыдэу щы. А бжыгъэхэращ нэхъыбэу адыгэхэм я деж къыщекӏуэкӏыр, жэуэ езы ди лъэпкъэгъухэм я щхьэм хужаӏэжу куэдрэ зэхэпхынущ. Езыхэр ныбжькӏэ щӏалэми, куэшхьэблэдэсхэу Мамыщӏхэ Хьэзрэтрэ Маринэрэ я унагъуэ цӏыкӏур нобэ ягъэдахэ бынитхум. Ахэм яхуэзащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Куэшхьэблэдэс Мамыщ Хьэзрэт и унагъуэм и гугъу пщӏын ипэ къихуэу, къытепсэлъыхьыпхъэщ мащӏэу езы щӏалэми. Ар къызэрыгуэкӏ къуажэдэс щӏалэкъым, атӏэ адыгэ драмтеатрым и актёр пашэхэм ящыщщ. Ауэ дэ ныщхьэбэ дызэши дынэщхъеи хъунукъым, сыту жыпӏэмэ мы зэманыр дэ дейщ, уэрэ сэрэ. Нтӏэ, а ди зэманри мэкӏуэщӏ, шагъырыр мэжэщӏ, Фыкъызэфэ, жери къыдолъэӏу. Къащтэт, Марят. Сэ уэ узэзгъэщхьыр пщӏэрэ, Жансэхъу? Сыту пӏэрэ? Зэпымычу уэгур къэзылъэтыхь, щыхуейм зыхуейм нэсыф, тыншу псори къызэхъулӏэ, насыпым хэджэгухьу хэс бзу. Ахьай! Ущоуэ-тӏэ, Марят, ущоуэ. Апхуэдэу укъыпфӏэщӏмэ, Стоп, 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 стоп! И зэфӏэкӏыр театрым и мызакъуэу, урысейпсо кинематографми къыщызыгъэлъэгъуэн зыхузэфӏэкӏа ӏэщӏагъэлӏщ. Для размещения так называемых оглашенных и кающихся, которым не дозволялось входить в храм. И приговоры. Абдул Саид. Уалейкум ассалам! Какими судьбами? Как ты здесь? А, слушай, не слышал, у Давида Георгиевича дочку украли. Да ты что, Давид Георгиевич, какой позор, какой позор. А кто украл? Ja, es ist was passiert. Ты не видел случайно такого кудрявенького, такого смазливого, тщедушного, такого мягкотелого, такого лояльного, ну, толерантного? Я таких вообще не видел. 5 liters. Ja und? Ja und тоже. Вот мельница, Мыща, Тугуш, Волки. На лыжах можно летом покататься. I wanna go faster, you know? Schneller, schneller, you know, давай, давай. Сыпшхыным нэхъей си ӏейуэ укъызэплърэ, как будто сожрать меня хочешь. Я, я. Я, я. Абы къинэмыщӏауэ адыгэ театрым и иджырей тхыдэм и цӏэри хэуващ роль нэхъыщхьэхэр мызэ-мытӏэу ехъулӏэныгъэ хэлъу зэригъэлъэгъуамкӏэ. Уэра иджы гъащӏэ кӏыхькӏэ къысхуэхъуахъуэр? Кхъыӏэ, бэяу, Тӏотӏрэш. Армырами, си гур уэлбанэщ. Уэ сынобзэджэкӏыу кхъуэхъэщӏагъэкӏэ узукӏар сэри ар дыдэ ӏэмалхэмкӏэ нартхэр саукӏыжынущ. Зэхэпхакъэ жаӏар? Нарт Сосрыкъуэ, уи гъащӏэр щӏэуэ къыщӏэбдзэжамэ дауэрэ пхьынт? Ай, бетэмалу, лъэ махэ мыгъуэ. Имычэзууэ сыбгъэщӏэщхъуат. Мэзым дыгъужь ущышынэмэ, мыбдеи хэт узыщышынэныр? А кхъухьлъатэм исыр инопланетянин къакӏуэу и пащхьэм къиуватэмэ, сыноплъынт зэрыпщӏ, а уи лъэгу гъуанэр къапту ущӏэпхъуэжынт. Сыту пӏэрэ сэ сыщӏэпхъуэжыныр? Ушынэнутэкъэ? Езыхэр къысщрешынэ, сэ инопланетянин срикъукъэ езыр. Немедленно извинись! Она моя жена! На фронте жен не бывает, комбат. Ты знаешь, как их... Умар! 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 Да ты что, Хамидыч? Он же из штаба! Тебя ж только к награде представили! Мы не за награды воюем, Степаныч. Да и... Товарищ полковник! ӏуащхьэмахуэ пыӏэ уэс, псыкъехуэххэр зи мыл ткӏуэпс, нарт лӏыхъужьхэм я джэгупӏэ, къущхьэ бгъэжьхэм я псэупӏэ, жи усакӏуэ Гъукӏэкъул Даут. ӏуащхьэмахуэ бгы цӏыкӏу минхэр и къуапэщ, жоуэ усакӏуэм зэрыхужиӏам хуэдэу, унагъуэри ӏуащхьэмахуэ ещхьщ, нэхъыжьхэм къепщӏэкӏа цӏыкӏу-цӏыкӏухэр я гъусэжу. Дадэ футбол еплъти, Аргентинэ щытекӏуам щыгъуэ сэ апхуэдэ сфӏища. Аргентинэ Ямайкэ 5-0 щыхъуарауэ пӏэрэт ар? Ущыгъуазэкъэ, Динэ? А уэрэдыр зэхэпха? Да. Аргентинэ Ямайкэ 5-0 жиӏэр. Мини-миссым щыгъуэ лӏот жыпӏа? Сэ уэрэд жысӏа, хъыбар жысӏа, сыкъэфа. Илъэсиплӏ фӏэкӏа ухъутэкъым иджы абы щыгъуэмракъэ, Тинэ? Атӏэ, пщӏэжрэ псори къыщыпхьам щыгъуэ? Бостей пщыгъахэри сытри дахэ дыдэт, сэ сощӏэж. Пщӏэжрэ уэ? Хьэуэ. Унагъуэм ехьэлӏауэ сыт пщӏэрэ уэ? Сэ шым сытес, мамэ сыдоӏэпыкъу, папэ сыдоӏэпыкъу. Удэмыӏэпыкъууи хъунукъым-тӏэ, нэхъыжьым къыкӏэлъыкӏуэр уэра, пэжкъэ, Абрэдж? Шым ехьэлӏауэ сыт жыпӏа пщӏэр? Сэ шыгъажэхэм куэдрэ ущыслъэгъуа, ущӏалэщӏэ пэтми. Фащи сыти пщыгъыу унэкӏуауэ. Сэ шыгъажэхэр сфӏэфӏщ. Дэ шы диӏэ абы Бэрзэдж и цӏэ. Апхуэдэу папэ фӏища псомкӏи мыпхуэдэу жаӏэн щхьэкӏэ Абрэдж Бэрзэджым тес жауэ. Сэ си адэр Мамыжь Хьэзрэт, абы и адэр Мамыжь Албэч, абы и адэр Мамыжь Ауес, абы и адэр Мамыжь Яхья, абы и адэр Мамыжь Екъуб. Ахэр сэ тӏанэ си къуэш цӏыкӏум жесӏэну. Алыхьым жиӏэмэ. Хьэзрэт и бын шыр цӏыкӏухэр и адэ-анэм я деж къыщишэкӏэ укӏэлъыплъыну гухэхъуэщ, ар лъэныкъуитӏымкӏэ гуфӏэгъуэшхуэщ. Сэ нэхъ гъущэу къызолъытэ Хьэзрэт иджысту мы зи лъабжьэ дыщӏэт бгы мо ӏуащхьэр. Нтӏэ, а ӏуащхьэр дэ дыкъызэралъхурэ, мы дунеишхуэм дыкъызэрытехъуэрэ, урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, Миру мир фӏащауэ, адэ коммунизм лъэхъэнэм щыгъуэ Миру мир фӏащри, нобэр къыздэсым мы къуажэм цӏыкӏуи ини дэси, хэт уемыупщӏми, мо бгым и цӏэр лӏо жыпӏэм Миру мир жаӏэну. Абы и лъабжьэм щызэхуэзэнумэ, Миру мирым деж щызэхуозэ жаӏэ. Сытми ар къуажэм Ди зэхуэзапӏэу, ди нэщэнэу къытхуэна. Цӏыхум и къуэпсыр быдэу къыщилъытэр зыщалъхуа и щӏыпӏэм быдэу епхамэщ, Хьэзрэт абыкӏэ гуныкъуэгъуэ иӏэкъым. И сабиигъуэм и хьэблэращ иджыри здыдэсыр, унагъуэ щхьэхуэу щытӏысыжым и хапӏэр мащӏэу ихъуэжами. Иджыту мы дыздэт хьэблэр, мис мы бжэӏупэр Сэ сыкъыздалъхуа, сэ сыкъыздэкӏа пщӏантӏэжьращи, хуабжьу мы хьэблэм пщӏэшхуэ хузощӏ. Заремэ, уэри нэхъыфӏу бощӏэ, сэр нэхърэ си нэхъыпэж ущыдэсщ мы хьэблэм. Цӏыхугъэкӏэ къэпщтэн, хьэлкӏэ къэпщтэн, адыгагъэкӏэ къэпщтэнщи, улъыхъуамэ умыгъуэтыну мы дунеишхуэм нэхъ хьэблэфӏ тету си фӏэщ хъукъым. Си гъунэгъукӏи, си жэрэгъукӏи мыбдеж сыщыпсэуами, мобыкӏэ сыщыӏэпхъуэжами, зыкӏэ сыкъэмыукӏыту, зыкӏэ сыкъимыкӏуэту, Гузэвэгъуэ сихуами, хъерыгъуэ сихуами, си гъунэгъу жэуэ сыздэпхъуэн сиӏэу ауэдэу хьэблэ берычэт сыдэсщ. Нтӏэ, ди нэхъыжьхэм фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, нобэ мис бынунагъуэ жэуэ ара дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэр икӏи сэ си щхьэкӏэ къызощтэри, сэ сысабийуэ зызолъытэж нобэр къыздэсым, сыт щхьэ жыпӏэу щытым, Алыхьышхуэм и фӏыщӏэкӏэ, Тхьэшхуэм и фӏыщӏэкӏэ ди анэ къытщхьэщытщ, ди анэ ди адэ къытщхьэщытщ, абы къинэмыщӏауэ нанэшхуэри диӏэщ. Тхьэм и фӏыгъэкӏэ тӏэкӏу зигъэгъейшейми, тӏэкӏу зыкъигъэтӏатӏэми, тхуэузыншэщ, тхуэпсэущи, Алыхьым куэдрэ ди нэхъыжьхэр дяпэ фригъэтхэ. Хьэзрэт и гугъу ищӏыр и анэшхуэращ, и цӏыкӏу-цӏыкӏу быныращи къепщӏэкӏауэ, жьыщхьэмахуэ жьантӏэм дэсым кӏэрысщ. Дауэ щыт, нанэ? Хъарзынэщ, хъунущ. Мыр си къуэ цӏыкӏура? Иналщ. Мэ. Мы бащтыжьыр. Иджы ӏэплӏэ хуэщӏ, нанэ. Адошэ тӏэкӏуи схуэщӏыж. Адомэ тӏэкӏуи схуэщӏыж. Оху-ху-ху, дунейм къытеж, нанэ. Си бын цӏыкӏухэр къыщыщӏэлъадэкӏэ сыт хуэдэу сагъэгуфӏэрэ? Насыпу Алыхьым къызита сыкъыщӏэлъэдэхункӏэрэ сащогуфӏыкӏ. Ди наночкэ жари къызжьэхолъадэхэ, къысхуокӏуэхэ, сыкъалъагъухэ. Си бын цӏыкӏухэм я бынхэр слъэгъуащи, шыкур, ӏэлхьэмдурилыхь. Нэхъыжь зи жьантӏэ дэсым и насыпщ, ар къуэпсщ, ар жылэщ, ар тегъэщӏапӏэщ, ар чэнджэщщ, ар губзыгъагъэщ, уеблэмэ гумащӏагъэщ. Нтӏэ, мис сэри сабийм сащыхыхьэкӏэ, си настроенэм зыкъеӏэт, сагъэгуфӏэ, къыбгъэдохьэ, ба къыпхуащӏ. Гущэм хэлъу щӏэзупцӏэ цӏыкӏури Тхьэм лъэпкъ гъэбагъуэ ищӏ, инышхуэ хъуауэ, институт къиухауэ, должность дэгъуэр иӏэу. Сэри абы ар слъагъум щыщ Тхьэм сищӏ. Сэ 91 лет сохъу. И сызэрыхъуахъуэращ абы мы школым кӏуэ цӏыкӏухэми, мыдэдейхэми. Жьы мыхъу, ну жьы мыхъун щыӏэкъым, ауэ жьы мыхъуу, уафэр щхъуантӏэу къащхьэщыту 11 къэзыухар техникум нэхъ училищэ щӏэмыхьэу техникум институтыр щӏыхьауэ, специальность дэгъуэр къыщӏахауэ высшее образование щӏыхьагъэхэри иджы цӏыкӏур садым кӏуэм и гъусэу щӏыхьэнури Тхьэм мэлъэгъу апхуэдэу ищӏ. Жьантӏэм дэсым уегъэгушхуэ, уегъэгуфӏэ. Ар лъабжьэщи, аращ цӏыху насыпыр абы щӏрапхыр. Хьэзрэт и адэ-анэр Мамыжь Албэчрэ Аминатри я бын пажэм и насыпым щогуфӏыкӏ. Жысӏэну сызыхуейр аращи, иджыри щӏалэ фызкъэмышэ цӏыкӏуи фиӏэ, ауэ нэхъыжь цӏыкӏуитӏым я сабийхэм хуэдэу уахэсщи, насыпми и ӏуащхьэмахуэщ ар Алыхьым и шыкуркӏэ. Пэж дыдэу сабийр жыхуаӏэр насыпышхуэ. Алыхьым жиӏэмэ, нэхъыжьри къуэбын-бжьэбын хъуа, къытхэс щӏалэри апхуэдэ къабзэщи, мес мыпхуэдэу цӏыкӏухэм дагъэгуфӏэу, дагъэгушхуэу, зы махуэм дымылъагъумэ, тхуэмыхьу, апхуэдэурэ дохь. Унагъуэм цӏыкӏуищ щӏэс щхьэкӏэ, мыдрей цӏыкӏухэри къэмыкӏуауэ махуэр тхуэхьуракъым. Хэтрирауи дадэ ехами, хэтрирауи дымылъагъуу дыхъукъым. Илъэс къэсыхункӏи Сэ сыздэлажьэр сабий ӏыгъыпӏэращи, иджыри Алыхьым жиӏэмэ, зы ӏэфӏ дыдэ фхуэсхьыну жызоӏэ. Илъэс къэси зы цӏыкӏу яхузохь сабий ӏыгъыпӏэми. Мис апхуэдэу дащыгуфӏыкӏыу да зэдыдопхэ. Алыхьышхуэм я Алыхь къару къыдэт, узыншагъэ къыдэт, абы къащӏэхъуа цӏыкӏухэр ядэтпӏыфу Куэдрэ Алыхьым дащхьэщигъэт. Хьэзрэт си къуэ, ди къуэ пэжэ цӏыкӏущи, нэхъыжь цӏыкӏущи, акъыл иӏэу, цӏыхугъэ адыгагъэ хэлъу къэтэджащи, абы къыкӏэлъыкӏуэ и къуэшхэри абы дэплъей хуэдурэ, абы игъэӏущ хуэдурэ, игъасэ хуэдурэ дрокӏуэ. Гуащэм щӏылъэныкъуэ хуохъу и къуэхэм нэмыщӏу нысэхэри. Маринэ Аминат и нысэ нэхъыжь, цӏыкӏу-цӏыкӏу бынри зи гуфӏэгъуэр аращ. Аргентинэ, Абрэдж, Раминэ, Инал, Раянэ сымэ. Хьэзрэт и шынэхъыщӏэм и бын нэхъыщӏэ дыдэращ гущэм хэлъ Айланэ цӏыкӏунитӏи. Абыи иӏэщ нэхъыжьу дэлъхуи шыпхъуи Ангелинэрэ Идаррэ. Цӏыхухъухэми жаӏащ Ахэри псэлъащ, ауэ дэ цӏыху адыгэ цӏыхубзхэми ӏэджэ дэлътащ. Ди сабийхэр зэрыдгъэсэным хуэдэу, адыгэ хасэм зэрыхэдгъэхьэным хуэдэу. Зэрытхузэфӏэкӏыу догъасэ, зэрытхузэфӏэкӏыу дыдоӏэпыкъу ди сабийхэр. Дызэрыпсалъэр адыгэбзэщ. Дызэрыпсалъэр адыгэбзэщ, къыддалъхуар ар а бзэращ. Ара зыхуейр. Унэм ущыпсэлъэххэм сабийм ар зыщӏамышэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Адыгэбзэ дызэрыпсалъэри, сабийхэри жэуап къызэрыдатыжри адыгэбзэращ. Нысэм зи гугъу ищӏ хасэр адыгэм и дунейращ. Абы екӏуу ухыхьэныр, ухэтыныр ӏуэхушхуэщ. Хабзэ, бзыпхъэ щӏэблэм зэрырагъащӏэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэщ адыгэбзэр. Дэ зыми къыджиӏакъым адыгэбзэкӏэ упсэлъэн хуейщ жэуэ. Дэ зыми къыджиӏакъым уадыгэн хуейщ жэуэ. А зэманым апхуэдэу жаӏэ мыхъуну къыщӏэкӏынт, ауэ дыщыту зэман дызэрытым дыхуитщ. Сыт хуэдэбзэкӏэ дыпсэлъэнуми дыхуитщ, дызэпсалъэм зэран хуэмыхъумэ. Ди быным дэ къыддалъхуа анэдэлъхубзэ жэуэ дызэджэ бзэр едгъэцӏыхужыну дыхуитщ, едгъэпсэлъэну дыхуитщ. Ар дэни щыжызоӏэ, сыт щыгъуи жысӏэну, дяпэкӏи жысӏэну, нэхъыжьхэми зэхрех, нэхъыщӏэми зэхрех, ди нэхъыжь лъапӏэхэм тхыгъэ ямыӏэу, хьэрф къудей зэратх ямыщӏэу, ӏуэрыӏуатэкӏэ, телевиденэр щызогъэтыж, интернетыр щызогъэтыж, газетыр щызогъэтыжри, ахэр зыри ямыӏэу ӏуэрыӏуатэкӏэ ди бзэр зэрыдахэр, ди бзэм и ӏэфӏагъыр, ди бзэм и бзэрэбзагъэр нобэр къыздэсым къахьри къытӏуралъхьащ. Иджыпсту. Дэ щхьэусыгъуэ тщӏыуэ егъэджапӏэхэм урыскӏэ щопсалъэ жытӏэу, телевизор урыскӏэ къопсалъэ жытӏэу, интернетым хэсщи тфӏопсалъэ жэуэ жытӏэу ди щхьэ къэдгъэпцӏэжмэ, дыпӏастэгъэфуращ дэ. Зыми дримыщӏысурэ, дэ къытщӏэхъуа быным, дэ къытщӏэхъуам дэ къыдата бзэр яӏурыдмылъхьэжыфмэ, зыми дрищӏыскъым. А урысыбзэр Дэ дыхуей дыхуэмейми, къэралыбзэщ, къэралыбзэщ. Зыгуэрым жиӏауэ, моуэ къалэм ежэхмэ, а бзэр къащӏэжыну абы. Школми я гуэныхь сыхуейкъым, фӏыуэ кърагъаджэхэ, урысыбзэри, адыгэбзэри, Тхьэм и фӏыгъэкӏэ я егъэджакӏуэхэри хьэлэмэтхэщ, сакӏэлъоплъри, я егъэджэнри ӏейкъым. Ауэ, дауэ щымытами, унагъуэ кӏуэцӏым дей адыгэбзэкӏэ щызэпсэлъэн хуейхэ. Сэ Тхьэм щхьэ щапхъэм папщӏэ сабийр къызбгъуэрыдыхьэрэ урысыбзэкӏэ псалъэ къызжиӏэу щытмэ, сабий бжыгъэм я зэхуакум зэпеуныгъэ дызолъхьэ. Мыбы къызжиӏа псалъэр урысыбзэкӏэ къызжиӏа псалъэр адыгэбзэкӏэ къызжезыӏэм тумэн естын, тумэнитху естын, зы кӏэнфет естын псори зэпеуныгъэ я зэхуаку дызолъхьэри а псалъэр зэпеуэу къацӏыхуж. Ар ямыцӏыхуракъым, зэхахкъымира. Унагъуэ кӏуэцӏ къудейм дыщыпсалъэ щхьэкӏэ, абдеж щызэхэпх къудей щхьэкӏэ, адэкӏэ щӏэкӏэ школым деж щызэхахыжкъыми, тӏэкӏу ящогъупщэж. Ар дэ дыхуей дыхуэмейми, анэ-адэхэр, дадэ-нанэхэр тегъэчыныхьауэ абы дытелэжьэн хуей. Дытепсэухьын хуей, дытелэжьэнуракъым. Абы дрипсэун хуей. Ар ди псэм хэлъу, ди лъым хэту щытын хуей. Насыпыр зэхэухуэнащ махуэ къэс кърекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ цӏыкӏу-цӏыкӏухэмкӏи нэхъ инхэмкӏи. Уахэплъэжмэ, мащӏэ-мащӏэурэ зэхэлъэдэжа насып псыӏэрышэ цӏыкӏухэращ цӏыхум къыдекӏуэкӏ гъащӏэ псор зэрызэхэлъыжыр. Гъащӏэ гъэдахэу абы хэтыжщ бынунагъуэм и нану цӏыкӏухэр. Къыдэплъхэм фигу къызогъэкӏыж къывдалъхуахэм, фи ныбжьэгъухэм, фи ӏыхьлыхэм я махуэщӏхэм музыкальнэ тыгъэкӏэ файхъуэхъуну лъэкӏыныгъэ фиӏэщ. Экраным щыфлъагъу телефонхэмкӏэ зыкъытпыфщӏэмэ, нэхъ тэмэму щыгъуазэ зыфщӏыфынущ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм фщимыгъащӏэкӏэ.